Мӕ абоны уазӕг иунӕг никуы вӕййы. Сценӕйы кӕддӕриддӕр йе мбӕлттимӕ, спортзалы йӕ алыварс ӕмзонд адӕмимӕ. Уӕдӕ ӕрвылбоны царды дӕр йӕ фарсмӕ кӕй уарзы, уыдон. Исчи зӕгъдзӕн, тынг амондджын адӕймаг у. Фӕлӕ цымӕ йӕхӕдӕг та куыд хъуыды кӕны, царды фӕндагыл цӕугӕйӕ кӕимӕ сӕмбӕлд, цӕуыл сахуыр? Йӕхӕдӕг йӕхи амондджын адӕймагыл нымайы? Мӕ зӕрдӕ дарын, абон нын ӕргом ныхас кӕй рауайдзӕн, ууыл. Уӕвгӕ уӕм цымыдисаг адӕймаг ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уазӕгуаты та ӕнхъӕлмӕ кӕсын Датиты Аслӕнбегмӕ. Ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыди мӕ уазӕг. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Немӕ фарн бынӕтты. Тынг ӕхсызгон мын у дӕ уынд. Афтид къухӕй не рбацыд. Стыр бузныг дын, Аслӕнбег. Бузныг. Кӕцӕй йӕ базыдтай, чызджытӕ дидинджытӕ уарзынц, уый? Зыдта йӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Стыр бузныг дӕ лӕварӕй. Тынг ӕхсызгон у. Ӕмӕ дӕ уд уымӕ гӕсгӕ афӕрсон. Ныртӕккӕ нӕлгоймӕгтӕ стӕм хатт сӕ фендзынӕ дидинджытимӕ. Дидинджытӕ бас, дидинджытӕ. Ӕмӕ чидӕр ӕфсӕрмы кӕны, чидӕр зӕгъы, ой, дидинджытимӕ цӕудзынӕн. Ды арӕх фӕкӕныс ахӕм лӕвӕрттӕ? Дӕхиуӕттӕн? Хъуыддаг куыд у, ма уӕд цӕуыннӕ? Зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ, нӕ? Фӕндонмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕуи та цавӕр лӕвӕрттӕ кӕнын уарзыс? Йӕ алыварс цы сылгоймӕгтӕ ис, уыдонӕн? Дидинджытӕ, зарджытӕ. Арӕх фӕзарыс? Фӕзарын. Раздӕр арӕхдӕр зарыдыстӕм, фӕлӕ фӕзарӕм. Мӕ дӕ афтӕ афӕрсон. Арӕхдӕр йе рбинонты хсӕн хӕдзары куы вӕййыс, уӕд иунӕгӕй куы аззайыс, уӕд дӕхинымӕр цыдӕртӕ фӕзарыс? Ӕви дӕ хатгай фӕфӕнды дӕ бинойнагӕн, дӕ мадӕн? Фылдӕр мӕхӕдӕг. Дӕхӕдӕг дӕхицӕн? Мӕхӕдӕг йе мӕ хистӕр чызгимӕ музыкӕмӕ йӕ хъус дары. Йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, Йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, стыр ахуыр дӕр кӕны, фортепианойыл цӕгъды, зарын дӕр уарзы, ӕмӕ йемӕ азары. Ӕмӕ та профессионалон репетици исты куы кӕнон, уӕд мӕхӕдӕг. Ӕмӕ арӕхдӕр йӕ афтӕ дӕхицӕн куы фӕзарыс, уӕд цы вӕййынц? Уӕхи репертуар ӕви иннӕ зарӕггӕнджыты сфӕлдыстад? Алыхуызон зарджытӕ. Зӕрдӕйы цы ӕнкъарӕнтӕ уа, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ зӕрдӕйы кой скодта ӕмӕ дӕумӕй дӕр афӕрсон. Ер худӕндзасты, мидбылты худаг, фӕлӕ дӕм афтӕ лӕмбынӕг куы ныккӕсай, уӕд дӕ цӕстыты арфы гыццыл ис ӕнкъарддзинад. Дӕхӕдӕг дӕхи цавӕрӕй ӕнкъарыс? Хъӕлдзӕг адӕймагӕй ӕви уый уыцы хъӕлдзӕгдзинад ӕрмӕстдӕр мӕнӕ адӕмы раз маскӕ кӕй хонынц, ахӕм вӕййы? Ну, маскӕ бынтон маскӕйӕ не схондзынӕн, фӕлӕ. Ома, цӕмӕй зӕрдӕйы уаг бынтондӕр ма раргом кӕнон? Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, у. Ӕмбӕхст? Ну, адӕймагӕн дӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ дӕ дӕ мондӕгтыл хӕц, зӕгъгӕ, нӕ фыдӕлтӕй тыххӕй баззади ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы ахаст алы бон дӕр иухуызон нӕ вӕййы. Кӕмдӕр истӕуыл батыхсы, кӕмдӕр, фӕлӕ уый адӕймаг дӕлфӕмбыла чи у, уыдон хъуамӕ ма, ма уыной. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Монцтыл хӕц, зӕгъгӕ-иу фыдӕлты ныхас уый тыххӕй уыди. Ууыл архайыс? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг... Гыццылӕй нырмӕ лӕг куыд сахуыр вӕййы, афтӕ. Фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг се ппӕт дӕр зӕгъынц, Аслан тынг хъӕлдзӕг адӕймаг у. Ома, йер мӕнӕ дӕ алыварс исчи куы уа, исты бадты... Ӕхсӕнады мидӕг чи зоны. Уый, ӕвӕццӕгӕн, дӕ удыхъӕд ахӕм у, ӕви КВН-ӕй кӕй архайдтай, уый фӕзындис? Раст зӕгъгӕ, мӕхи КВНчик никуы хуыдтон, Жан. КВН-ы актерон факультеты кӕй ахуыр кодтон, уый тыххӕй мӕм фӕсидтысты. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд практикӕ, афтӕ уӕддӕр уый дӕр сценӕ у. Фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ ӕстӕм хатт-иу искӕй юмор мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕнӕ КВН-ы фанат дӕн, зӕгъгӕ, афтӕ мӕхи никуы кодтон. Мӕхиуыл афтӕ хъуыды никуы кодтон. Ома йӕ ӕмбӕрстай, уый дын рӕстӕгмӕ у, уый, нӕ? О, ну, рӕстӕгмӕ КВН йӕхӕдӕг цалынмӕ лӕг ӕрыгон у, уӕдмӕ дзы архайы фӕстӕ. Стӕй фӕсивӕдон змӕлд. Фӕлӕ мӕнӕ ӕнувыд нӕ уыдтӕн разӕгъгӕ. Ӕрыгон лӕппу уыдтӕн, балцы цыдыстӕм, цыдӕр ног зонгӕтӕ, ног хабӕрттӕ. Мӕ уыдон, уыдон куыддӕр зӕрдӕмӕ цыдысты мӕ Ӕмӕ уӕддӕр хъуыдыджын лӕппу уыдтӕн, уӕззау зондыл хӕст. Ӕмӕ йӕ иугӕр ӕмбӕрстай, ома уый цард-цӕрӕнбонты афтӕ нӕ уыдзӕн, искуы фӕуыдзӕн, мӕнӕ цалынмӕ ӕрыгон бонтӕ сты, уӕдмӕ. Уӕд уыцы рӕстӕджы та дӕхицӕн фидӕнмӕ цавӕр нысантӕ ӕвӕрдтай? Мӕн тынг фӕндыди кинойы архайын. Зӕрдиагӕй? Актерон факультетмӕ дӕр уый тыххӕй бацыдтӕн. Фӕлӕ рӕстӕг зын рӕстӕг уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, культурӕйӕн тынг зын рӕстӕг уыди. Ӕмӕ уӕд лӕг хъуыды кодта, раздӕр царды царды хабӕрттыл хъуыды кӕна, ӕви аивадыл хъуыды кӕна, зӕгъгӕ. Уыдоны хсӕн куыддӕр лӕг тыхсти, ӕмӕ цы фӕндтӕ уыди, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, хӕстдӕр иуылдӕр нӕ фесты. Фӕлӕ уӕддӕр ныр дӕр мӕ ныфс дарын, кинойы дӕсныйад та Ирыстоны фӕстӕмӕ кӕй сног кӕндзысты. О, ӕмӕ кӕд Хуыцау зӕгъа, уӕд уым дӕр Дӕхи бафӕлвардзынӕ? О. Ӕмӕ иугӕр кинойы кой скодтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, киномӕ арӕх фӕкӕсыс. Ерысы афтӕ куы адих кӕнӕм ирон кинематограф, уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг, зӕрдиагдӕрӕй цавӕр кинонывтӕм бакӕсыс? Нӕхи советон киномӕ Ирыстоны кинотӕ тынг уарзтон мӕнӕ уый размӕ къуыри къуырийы дӕргъы фӕкастӕн нӕхи кинотӕ. Зарджытӕ дӕр афтӕ. Фылдӕр уарзтон нӕхи зарджытӕ. Йӕ уырыссаг зарджытӕ, йӕ уымӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг нкъардтой. Хъарынц, нӕ? Ӕмӕ дын уарзон киноныв ис? Цалдӕр мӕм и. Сӕ хъайтартӕй та кӕй уарзыс? Они сражались за родину. Дата Туташхи. А зори здесь тихие. Тынг мӕ фӕндыди, мӕ лӕппуйӕ мӕ тынг фӕндыди, зӕгъын, куы байрӕзон, цы зыдтон, дынджыр лӕг мӕ нӕ рауайдзӕн. Мӕ тынг фӕндыди Остапы ролы ахъазын Гоголы Тарас Бульбайы. Уыдон, в общем, Ӕмӕ дӕ цӕмӕн фӕндыди? Мӕ фарстатӕ дӕр уымӕн уыдысты. Иугӕр кинонывтӕ, бӕлвырд кинонывтӕ уарзыс, иугӕр дзы ис бӕлвырд хъайтартӕ, дӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг чи ссардта, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ адӕймаг базоны йӕхи миниуджытӕ уым. Ӕмӕ йӕм бары. Йӕхи бӕллицтӕ, ӕвӕццӕгӕн. О, бӕллицтӕ? Ӕвӕццӕгӕн, о. Кинонывты хъайтартӕй дӕуӕн, йе рзӕгъӕм, дӕ хуызӕн чи у? Кӕй ис абарӕн? Штирлиц? Ну, зӕгъӕм афтӕ. Ӕмӕ дӕм барын, ды дӕр ма дзура дӕ, нӕ? Ӕмӕ уый хорз миниуӕг у ӕвзӕр царды, хи царды ӕмӕ ӕхсӕнадон царды. Ирдынӕй куыд зӕгъон, Жанна, раст зӕгъгӕйӕ, алыхуызон адӕм кӕй сты. Цымыдисагдӕр уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, дуне. Мӕн ӕмӕ ну, иухуызон адӕймаг куы уа, адӕм иухуызон куы уой, уӕд цы диссагӕй цы и. Ага, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Дӕумӕ цард цымыдисаг кӕсы? Кӕсы. Цӕмӕй? Цард у ахуыргӕнӕг. Мӕм Куы хъусай, ӕмӕ йыл хъуыды куы кӕнай, уӕд бирӕ цӕуылдӕрты ахуыр кӕны. Фӕлӕ дӕхицӕй буц куы уай, ӕмӕ дӕхи, мӕнӕ мӕхи куыд фӕнды, мӕхи мондагӕй ӕддӕмӕ. Ӕрмӕстдӕр дӕхи кой куы кӕнай. О, дӕхи кой куы кӕнай, ӕвӕццӕгӕн, лӕг рӕзгӕ дӕр нӕ кӕны нӕдӕр удӕй, нӕдӕр ницӕмӕй. Царды фӕндагыл куы акӕсӕм, уӕд дын дзы сӕйрагдӕр ахуыргӕнӕг чи уыди? Мӕ мад, мӕ фыд. Чи зоны ды ныртӕккӕ дӕ зӕрдӕ фӕрисын кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм цаутӕ мысын зын у. Дӕ фарсмӕ нал сты. Нал сты. Доны рцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут. Бузныг. Сӕ цавӕр ныхӕстӕ сын ӕрхъуыды кӕныс арӕхдӕр? Лӕппуйӕ тынг фыдаг уыдтӕн. Мӕ мад арӕх кодта афтӕ. Аслан, дӕхицӕн куыд рис, иннӕмӕн дӕр афтӕ рис. Аслан, дӕхицӕй ма ӕппӕл, адӕм дӕр ӕппӕлӕнт. Ахӕм ныхӕстӕ. Мӕ фыд, мӕ фыд та уӕлдай ныхас нӕ уарзта. Цӕуыл, цы хъуыддагыл лӕууыс, уый дӕ хъуыддагӕй равдис йе скондӕй, зӕгъгӕ. Йеддӕмӕ дӕ ныхас дӕ хъуыддагӕй раздӕр цӕуа, зӕгъгӕ, ахӕм хуымӕтӕг ирон фӕдзӕхстытӕ. Ирон ӕхсӕнад куыд уыди, афтӕ, нӕ? Ӕмӕ йе мады ныхӕстӕ куы дзырдтай, уӕд мӕхион дӕр мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр кӕрӕдзимӕ хӕстӕг стӕм фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕд ныййарджытӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, арӕх дзырдтой афтӕ се ппӕтӕн. Ныр цард аивта. Ӕмӕ кӕд раздӕр афтӕ дзырдтой, дӕхӕдӕг дӕхицӕй ма ппӕл, истӕмӕн куы баззай, уӕд дӕ адӕм раппӕлдзысты, зӕгъгӕ, уӕд ныр дӕр афтӕ у? Ӕви ивддзинӕдтӕ уыныс? Хъыгагӕн, ивддзинӕдтӕ ӕрцыдысты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ нӕ ахӕсдзысты, уыцы хабӕрттӕ бирӕ нӕ ахӕсдзысты, уымӕн ӕмӕ цард афтӕ аразгӕ нӕ вӕййы. Лӕг ӕрмӕстдӕр йӕхирдӕм куы ивӕза ӕмӕ йӕхи интерестӕ, куыд ӕй зӕгъон, ӕрмӕстдӕр йӕхи мондӕгтыл хъуыды кӕна, уӕд цард афтӕ аразгӕ нӕу. Гыццыл кӕмдӕр быхсын хъӕуы. Уӕлдайдӕр та адӕм иухуызон кӕй не сты ӕхсӕнады мидӕг, уӕлдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы ӕмӕ кӕмдӕр мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, дӕ ныхас бауил мӕ уый фӕстӕ зӕгъ, зӕгъгӕ, дӕ монцтыл хӕц, хӕц, зӕгъгӕ. Цард афтӕ аразгӕ у. Йеддӕмӕ дӕу афтӕ фӕнды, иннӕйы афтӕ фӕнды, аннӕ йӕхион домы, зӕгъгӕ. Уӕд уымӕй мӕнӕ вавилойнаг, Вавилонская башня, зӕгъгӕ, кӕй кой кӕнынц, уый дӕр афтӕ. Йе та Крылов куыд загъта, лебедь щука и рак. Алчи йӕхирдӕм ивазы. Кӕд аразӕм, кӕд нӕ фӕнды ӕхсӕнад саразын, хорз ӕхсӕнад саразын хӕрзхъӕд, уӕд хъуамӕ кӕрӕдзиуыл дӕр хъуыды кӕнӕм. Но мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕ уыцы хъуыддаг зыдтой, уымӕн ӕмӕ махӕй практиктӕр уыдысты. Уый фӕрцы арӕзтой хъуыддаг кӕцырдӕм хъуамӕ цӕуа. Ӕхсӕнады кой скодтай ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй дӕ цӕст уынаг у ӕмӕ бирӕ цӕуылдӕрты ӕрхӕцы. Ды дӕр нырма ӕрыгон нӕлгоймаг, фембӕлыс фӕсивӕдимӕ дӕр, уӕвгӕ семӕ кусгӕ дӕр кӕныс. Уый тыххӕй гыццыл фӕстӕдӕр афӕрсдзынӕн, фӕлӕ дӕхи карӕнтимӕ дӕр дӕуӕй хистӕр чи у. Ӕмӕ ныр зӕгъӕм афтӕ, ӕртӕ кары куы абарай кӕрӕдзиуыл, уӕд ныры дуджы дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы ӕмӕ разы цӕмӕй дӕ? Ӕфсарм кӕй ахаудта, уый тынг ӕвзӕр у, тынг ӕвзӕр хабар. Ӕмӕ та мӕнӕ уый размӕйы ныхасмӕ та фӕстӕмӕ сыздӕхдзыстӕм. Уый дӕр уыд уыцы хабармӕ хауы. Дӕ мондаг, дӕ мондагыл куы нӕ хӕцай, ӕмӕ дӕхи фӕндон куы скъӕрай, стӕй дӕхицӕн дӕхӕдӕг кад куы кӕнай, уӕд ма дын иннӕтӕ дын цы хъуамӕ кӕна? Мӕ гӕсгӕ, уый тынг ӕвзӕр хабар у. Дӕ зӕрдӕмӕ та цы цӕуы? Ӕртӕккӕ ӕнцондӕр кусын сси мӕнӕ техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ авналӕнтӕ, нӕ? Авналӕнтӕ ӕнцондӕр кӕй сты, уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ дӕ уӕд дыууӕ къахын фарстӕй ратдзынӕн. Ныр эстрадӕ афтӕ йӕ схонӕм, уый дӕр фӕхъӕздыгдӕр и, фӕфылдӕр и, зарӕггӕнджытӕ алыхуызон, чи хуыздӕрӕй хуыздӕрмӕ тырны, чи та йӕ уды дзӕбӕхӕн зары, нӕ? Ӕхца бакусыны мӕт кӕны сты. Уый дӕр дзы ис. Разы дӕ ныртӕккӕ цы уавӕры ис ирыстойнаг эстрадӕ ӕмӕ Кавказы эстрадӕ ӕмткӕй? Кавказы эстрадӕмӕ, эстрадӕмӕ хъусгӕ дӕр нӕ кӕн, уымӕн ӕмӕ иу минут, иу минутӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕркодта ӕмӕ нӕдӕр поэзи йӕ бынат и, нӕдӕр аивад, мӕнӕ аивад цы хуыйны. Ӕртӕккӕ куыд кусынц бирӕ артисттӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ аивадмӕ хӕстӕг лӕугӕ дӕр нӕ кӕны. Уымӕн ӕмӕ аивад хъуамӕ адӕймагӕй адӕймаджы хуыздӕр кӕна, адӕймаджы уӕлдӕр иса йӕ удмӕ гӕсгӕ, йӕ зондахаст ын хъуамӕ, йӕ уд дӕр ма йын йӕ зондахаст дӕр хъуамӕ хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕна, нӕ? Йыл хъуамӕ архайа культурӕ, аивад. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ афарстон? Ныртӕккӕ та фылдӕр кӕнынц мӕнӕ бакусоны мӕт ӕмӕ та мӕнӕ мӕ феной, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕз дӕн, зӕгъгӕ. Ну, артисттӕн ӕнӕ уымӕй бынтон ӕвгӕ дӕр нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр алы хъуыддаджы мидӕг дӕр хъуамӕ уа ӕфсармӕй фыццаджыдӕр. Фӕстӕ-иу бахатыр кӕн, мӕ мады кой ракодтам уый размӕ йӕ ныхӕстӕй та йын ӕрхъуыды кӕнон. Цы хъуыддагы фӕдыл ӕрлӕууай, уымӕй дӕхи афӕрс. Дӕ алфамбыла чи, уыдонӕн зиан ӕрхӕсдзӕн ӕви пайда уыдзӕн? Ӕмӕ йыл лӕмбынӕг ахъуыды кӕн, уӕд сараз, йе та йӕ ма сараз, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ та фылдӕр Ома, фыццаджыдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы дӕ алыварс чи ис, уыдоныл. О, пайда хӕссы хъуыддаг, пайда хӕссы ӕви нӕ? Ерды зарджыты кой зарджыты кой кӕнын куы райдыдтам, уӕд уый дӕр сусӕг нӕу, стӕй ӕппӕлгӕ дӕр нӕ кӕнын, фӕлӕ се ппӕт дӕр зонынц, къорд фидӕны зарджытӕ йӕ репертуар гыццыл хицӕн кӕны, нӕ? Кӕм зӕронд зарджытӕ сног кӕнут, кӕм нырыккон уацмыстӕ, фӕлӕ ис текстытӕ. Текстытӕ ис цавӕрдӕр мидис. Кавказы ма ирыстойнаг эстрадӕ та уымӕн абарстон, ӕмӕ уый дӕр зарӕггӕнджытӕ бафиппайынц, хицӕн нал кӕнынц. Раздӕр ирон зарӕгӕн уыдис йӕхи мелодикӕ, нӕ? Уыдис рӕсугъд текстытӕ. Афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ ныртӕккӕ иуылдӕр ӕвзӕр у, алцыдӕр ӕвзӕр у, нӕ бӕззы. Ӕз ӕрмӕстдӕр хъусӕг дӕн, аргъгӕнӕг. Ӕмӕ куыд хуымӕтӕг хъусӕг, мӕхицӕн ахӕм мӕ куыд сӕ равзарын, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ цӕуы. Ӕмӕ ӕз, ӕвӕццӕгӕн, уыцы къордмӕ хауын ӕмӕ ирон мелодикӕ кӕм ис, ёй цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ фарста ахӕм, мах цӕмӕн фӕзмӕм иннӕты ӕмӕ нӕхи хицӕндзинад цӕмӕ сафӕм? Бамбӕрстон дын ныхас. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр мӕн ӕрдӕбон цӕй кой кодтам, ирон мелодийы ис ирон уӕздандзинад, ирон традици. Ирон, ирон куы уа, уӕд дзӕгъӕл чъыллипп дӕр не скӕндзӕн, хъӕр дӕр нӕ ныккӕндзӕн. Е ныр иннӕ адӕмы хатт, хатт ӕвзӕр кой дӕр нӕ кӕн, фӕлӕ нал фӕмбӕла цы адӕми, уыдон фылдӕр, Ерсӕн мӕнӕ сӕ кӕфтӕм куы баксай, йе сӕ зарджытӕм, уӕд фылдӕр сты мӕнӕ эмоционалон Рогдӕр, нӕ? Рогдӕр, о. Ныртӕккӕ та ахӕм дуг скодта, ӕмӕ уыдоны рӕстӕг ӕрцыди. Ахӕмты рӕстӕг ӕрцыди. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ аивдзӕн. Ӕз уӕ куыст афтӕ бӕстон ӕмӕ лӕмбынӕг нӕ зонын сымахырдыгӕй, нӕ, фӕлӕ ӕдзухдӕр истори дӕр афтӕ баззад, аивад хъуамӕ кӕна хъомыл, ома сывӕллоны рӕзгӕ фӕлтӕры кӕйфӕнды дӕр ахуыр кӕна. Рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр кӕна, хистӕр карӕн та удӕнцойдзинад ӕмӕ ӕхсызгондзинад хӕсса. Ӕмӕ йӕ цӕй загътон, ӕз сымах куыст афтӕ хорз нӕ зонын. Йе рзӕгъӕм сымахӕн ис исты организаци, къорд, цӕдис, ӕмӕ уӕ чи ӕртымбыл кӕндзӕн ӕмӕ уын чи бацамондзӕн, о, зарут иннӕ зарджытӕ дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ уӕ репертуары хъуамӕ мӕнӕ ёйбӕрц уа сӕрмагондӕй ирон мелодикӕимӕ сфӕлдыстад. Ёмӕн гӕнӕн ис ӕви алчидӕр хибарӕй йӕхӕдӕг йӕхицӕн хицау у? О, алчидӕр йӕхӕдӕг йӕхицӕн у хицау ӕртӕккӕ. Мӕнӕ цензурӕ кӕй хонынц, ӕнӕ уымӕй мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй. Дӕу фӕндид, цӕмӕй Фӕндид, мӕгуыдӕр. Фӕлӕ уым дӕр, фӕлӕ уыцы цензурӕ, уыцы цензурӕйы чи архайа, афтӕ куы фӕкӕсӕм, уӕд фӕзӕгъӕм, ӕмӕ ёй ӕмӕ ёй куы суа, уӕд та куыд кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Аргъгӕнджытӕ та чи уыдзысты, нӕ? О, аргъгӕнджытӕ чи уыдысты. Мӕнӕ преемственность поколений, зӕгъгӕ, уырыссагау куыд хонынц. Ёй аскъуыди. Ӕмӕ цы традицитӕ уыди, цы гъдӕуттӕ нӕм уыди нӕхи ирон аивады мидӕг дӕр, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕ сног, ӕнӕ сноггӕнгӕ дӕр нӕ вӕййы. Зӕгъӕм, мах эстрадон, эстрадӕй архайӕм, нӕ? Мах дӕр нӕ репертуар кӕнӕм нырыккон хуызы, фӕлӕ йӕ удахаст хъуамӕ адӕймаг Ирон хъапсы хъуамӕ баззайа. Ирон хъапсы хъуамӕ баззайа, нӕхи загъта. Иугӕр мӕнӕ райдыдтам фӕлтӕрты бастдзинады кой кӕнын ӕмӕ дӕ зонд иннӕмӕн ма бавгъау кӕн, зӕгъгӕ, уӕд, зӕгъӕм, ды кусыс кӕстӕртимӕ, фӕлӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл нӕ, спорты. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ равзӕрстай спорты дӕ фӕлтӕрддзинад бацамонын кӕстӕртӕн. Цӕмӕн афтӕ? Ир дын раст куы зӕгъон, Жанна, уӕд ӕй мӕхӕдӕг дӕр, мӕхӕдӕг дӕр уыцы фарстайӕн дзуапп нӕ, нӕ, нӕ зонын. Афтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Дӕ зӕрдӕ дӕм афтӕ бадзырдта? Раззӕгъгӕ, раззӕгъгӕ спорт ӕмӕ мӕнӕ аивады ӕхсӕн, мӕнӕ мын афтӕ куы зӕгъай, равзар дзы иу, зӕгъгӕ, уӕд Уӕд дын ӕртӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн, кӕцырдӕм фылдӕр мӕ зӕрдӕ сараздзынӕн, зӕгъгӕ. Иухуызон адджын дын сты? О, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уӕд цӕуылнӕ райхъуысти Датиты Аслӕнбеджы кой спорты, фӕлӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл? Мӕ тӕккӕ лӕппуйӕ фӕцӕфтӕн, мӕ тӕккӕ архайгӕ, мӕнӕ мӕхиуыл тӕккӕ кусгӕ. Ӕмӕ уый фӕдыл цалдӕр азы ахаудтой. Уыцы рӕстӕг куы ӕрхъуыды кӕныс, уӕд дын хъыг вӕййы, ома, чи зоны, уӕд дӕ цард ӕндӕрхуызон рауадаид. Фӕстӕмӕ акӕсгӕ ӕз хъыг никуы фӕкӕн. Ницӕуыл. Фӕсмон, фӕсмон никуы фӕкӕн. Ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау афтӕ фӕндыди, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕджы домӕнтӕ афтӕ уыдысты, Хуыцау афтӕ фӕндыди, зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг кӕмдӕр фаг нӕ бацархайдтон, фагыл нӕ ахъуыды кодтон. Ӕз никуы фӕстӕмӕ кӕсгӕйӕ никуы фӕфӕсмон кӕн раст зӕгъгӕ. Хуыцау цы радта, уыл разы. Мӕнмӕ уый хорз миниуӕг кӕсы. Бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд адӕймаг йӕ зӕрдӕмӕ дӕр къаддӕр цыдӕртӕ фӕхӕссы. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг уый дӕр мӕ нӕ бауырндзӕн, ӕмӕ ивгъуыды чи ацыди, фӕстӕмӕ фӕкӕсгӕ, цавӕрдӕр цаутӕ, цавӕрдӕр адӕм, цавӕрдӕр фембӕлдтытӕ ферох сты. Нӕ мӕ бауырндзӕн. Уӕддӕр сӕ цавӕрдӕр бынат зӕрдӕ ссардтой. Уыдон сты ахуыргӕнджытӕ. Адӕймагӕн йӕ ахуыргӕнджытӕ. Йе сӕйрагдӕр ахуыргӕнӕджы схъӕр кодтай, уый мад, уый се ппӕтӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ у. Фӕлӕ ма царды фӕндагыл цӕугӕ уӕддӕр нӕ фарсмӕ сӕмбӕлынц адӕм. Чи ныхасӕй, чи хъуыддагӕй зонд чи бацамоны. Бирӕ, бирӕ. Ахӕмтӕ бирӕ сты. Алы бон дӕр лӕмбынӕг, лӕмбынӕг куы кӕсай, уӕд алы бон дӕр кӕмӕй цы райсай, мӕнӕ, мӕнӕ фыццаг кастӕй бынтон хуымӕтӕг адӕймаг чи разына, уымӕй дӕр гӕнӕнимӕ райсай арф хъуыды. Ӕмӕ ныры кармӕ ис, зӕгъӕм, ахӕм хъуыды, зонд, цы райстай ӕмӕ тынг арф чи ныббадт дӕ сӕры ӕмӕ ӕдзухдӕр кӕй хъуыды кӕныс? Дӕхицӕн хӕсӕн цы равзӕрстай, уый мӕнӕ цыфӕнды куырой куы уа, мӕ цыфӕнды зындзинӕдтӕ куы йафай, уӕддӕр ӕм хъуамӕ тырнай, фӕлӕ дӕ алфамбыла дӕ алыварс цы адӕм и, уыдоны ма бахъыгдар, афтӕмӕй. Макӕй тӕригъӕды бацу, макӕй ӕвзӕрмӕ бӕлл ӕмӕ дӕ фӕндагыл цу. Хатгай ӕрдӕм кӕсын, хъусын ӕмӕ хатгай афтӕ нӕ ахъуыды кӕныс, ома иу цасдӕр рӕстӕджы размӕ дын цӕрын ӕнцондӕр уыдаид. Ӕвӕццӕгӕн, о. Арф ахъуыды кӕн ӕз дӕр. Мӕнӕ не хсӕн, мӕнӕ Артур, мӕнӕ ме рдхорд Артур Чеучекойы фырт. Уыимӕ дӕр, Валерикимӕ дӕр-иу, фӕлӕ-иу арӕх хъӕуккӕгтӕ не стӕм, ноджы ма хъӕуккӕгтӕ не стӕм ӕртӕйӕ дӕр ӕмӕ иу Артуримӕ хъуыды кодтам, ныхас кодтам кӕддӕр ӕмӕ афтӕ зӕгъ, ӕркӕсы рӕстӕджы сӕр ис, зӕгъгӕ. Мӕнӕн дӕр мӕ иннӕ фарст уыди. Дыууӕ дӕр хъуыды, иу хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм. Ӕвдайӕм азты. Ӕвдайӕм. О. Советон рӕстӕджы ӕвдайӕм азты. Сабырдзинад. Ӕз ма йын мӕнӕ уӕлдӕф дӕр хъуыды кӕнын. Адӕм мӕнӕ цыма ӕндӕр, мӕнӕ цыма ӕндӕр бӕстӕйы кӕмдӕр цардыстӕм. Уыцы Ӕмӕ дын сӕйрагдӕр цы нӕ фаг кӕны Ересы рӕстӕгӕй? Сабырдзинад, фыццаджыдӕр, ӕмӕ хуымӕтӕгдзинад. Адӕм хуымӕтӕгдӕр уыдысты, афтӕмӕй арӕхстджындӕр ӕмӕ уӕзбындӕр. Ир адӕймагимӕ куы базонгӕ вӕййыс, иугӕр миниуджыты кой скодтам, уӕд фылдӕр дӕ де ргом цавӕр миниуджытӕм аздахыс? Аргъ цӕмӕн кӕныс? Ӕфсӕрмыйӕн. Ӕфсӕрмы? Ӕмӕ арӕх фӕфӕрсын уый дӕр, Арӕх сӕмбӕлын ахӕм хъуыдыимӕ, ома уӕздандзинад ӕмӕ ӕфсарм чидӕртӕ кӕнӕ лӕмӕгъдзинадыл, кӕнӕ ӕдылыдзинадыл нымайынц. Ӕмӕ йӕ нымайынц. Мӕнӕ Эзопмӕ куыд у, рувасӕн ӕдмӕ куыд касти, сӕнӕфсирмӕ куыд касти, уымӕ гӕсгӕ. Ома ды афтӕ нымайыс, рувӕстӕм фиумӕ куы ныххӕсса, уӕд ӕй мархо хоныны, ома чидӕр цух у уымӕй ӕмӕ уымӕн пайда кӕны. Иттӕг раст. Мӕ дын дӕхицӕн дӕ уӕздандзинадӕй никуы спайда кодтой. Ды йӕ нӕ бамбӕрстай афтӕмӕй. Хинӕй дыл никуы ничи рацыд. Ну, сӕхимӕ гӕсгӕ рацыдысты, чи зоны, сӕхимӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ йӕ ды ӕмбӕрстай? Ӕмбӕрстон. Ома дӕ бон у адӕймаджы сбӕрӕг кӕнын афтӕ фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бакастӕй. Цы у ӕмӕ йӕм йӕ фӕсаууон цы ӕмбӕхсы, уый. Дӕ бон у? Фылдӕр у. Ӕмӕ кӕд, миййаг, сывӕллӕтты рдӕм де ргом уымӕн аздӕхтай? Кӕд, миййаг, сывӕллӕттӕ ӕнӕхиндӕр, сыгъдӕгдӕр сты ӕмӕ дӕ дӕ зӕрдӕйы иу хай уырдӕм уымӕн ӕмбӕхсы? Акъахта йӕ Жаннӕ. Йӕ тӕккӕ рӕбынмӕ. О. Афтӕ у? Афтӕ. Ӕртӕ адӕм кӕсын ӕмӕ КВН-ӕн ӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй. Иуылдӕр хъӕлдзӕг, цыргъзонд, кӕм вӕййут, искуы бадты баиу вӕййут. Къулбадӕг у, фӕлӕ лӕппуйы рӕдийаг, нӕ? Фыдбылыз никӕмӕн ракодта, знаг дӕр никӕмӕн, фӕлӕ фыдуаг митӕ уыдысты. Ӕмӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ цыргъзонд фӕсивӕды хсӕн кӕддӕр ма ныхас кодтон иу лӕппуимӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ зӕрдыл тынг бадардтон уыцы ныхас. Ӕмӕ ныхасгӕнгӕйӕ ахӕм хъуыды загъта, ома куыйты бирӕ уарзын. Йӕ куыст Ӕхсар ма уӕд. Йӕ куыст сбаста куыйтимӕ. Ӕмӕ куыд ныхас кодтам, афтӕмӕй мын ифыста афтӕ, зӕгъ, ома арӕх, ӕппынӕдзух нӕ, фӕлӕ арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ куыйтӕ иуӕй-иу адӕмӕй хуыздӕр сты. Уый йӕхицӕн удӕнцой цӕрӕгойты сыгъдӕгдзинад ссардта, ды та сывӕллӕтты. Уӕд афтӕ уайы, ӕмӕ а дуне, афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ алцыдӕр ӕвзӕр у, фӕлӕ мӕнгарддзинад сбирӕ ис, гадзрахатдзинад, хиндзинад. Ӕмӕ адӕймаг уӕд йӕхи ӕмбӕхсы, цӕмӕй семӕ ма ӕмбӕла, уый тыххӕй. Ну, чидӕр ахӕм цардвӕндаг дӕр равзары, зӕгъӕм, молодзантӕ. Фӕлӕ цард та дын мӕ мады ныхасӕй иу ныхас зӕгъдзынӕн. Цард у тохмӕ, ӕмӕ тох кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Фыд-зынӕн фыдфӕрӕз, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цардӕй химбӕхсӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ дын ахӕм фадат дӕр нӕй. Уӕддӕр ӕхсӕнады уӕнгтӕ стӕм, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕхсын раст ныхас нӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн, удӕнцой исын, нӕ? Ӕрдӕбон нӕ загътай, дӕ зӕрдӕ дыууӕ дихы у. Сывӕллӕттӕ сты сыгъдӕгдӕр кӕй сты ӕмӕ сын фылдӕр бамбарын мӕ бон кӕй у, уый тыххӕй. Стӕй мӕнӕ мӕхи мондӕгтӕ, мӕхи фӕндонтӕ кӕцытӕ нӕ схӕст сты рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, рӕстӕджы домӕнтӕм гӕсгӕ. Йодон сын ӕвзарын кӕнын мӕ сӕ ахуыр кӕнын лӕг ӕнӕрӕдыдӕй кӕм вӕййы цард дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы рӕдыдтӕ ма ӕрцӕуой, цӕмӕй цӕттӕ уой, бӕхсынӕй пайда нӕй, стӕй цард дӕр уый тыххӕй ӕвӕрд у, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн ӕмӕ цы зынтӕ ӕмӕ цы дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, уыцы бавзарай, нӕ? Уыцы ӕвзӕрстыты хъуамӕ ахизай. Сывӕллӕттӕн дӕр мӕнӕ мӕ спортӕй кӕй ма архайын, уыдонӕн дӕр уыцы зонд, уыцы зондыл сӕфтауын, зӕгъгӕ, фӕразон куыд уой, аккаг куыд уой цӕрынмӕ зынтӕм, адӕймагдзинад сӕ фылдӕр куыд уа, куыд ӕмбарой адӕймаджы рыст дӕр, фылдӕр хиуыл кусын кӕй хъӕуы, ууыл куыд хъуыды кӕной, уыдӕттыл. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, сӕ къухы цӕмӕй ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтой спорты, нӕ? Уый ӕнӕмӕнгӕй. Уый алы тренеры бӕллиц дӕр у, нӕ? Мӕнӕн цы нӕ бантысти, уый мӕ хъомылгӕнинаг мӕхицӕй хуыздӕр куыд рауайа. Ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн. Йе рдӕбон загътай, ома царды ӕнӕфӕрӕдийгӕ нӕ фӕвӕййы адӕймаг. Уый размӕ та схъӕр кодтай, ома фӕстӕмӕ никуы фӕкӕсыс. Фӕлӕ та уӕддӕр куыд хъуыдыджын адӕймаг дӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уӕддӕр дӕ зӕрдыл дӕ цавӕрдӕр рӕдыдтытӕ лӕууынц. Сусӕг сты? Йе зӕгъӕм, кӕм фӕрӕдыдтӕ ӕмӕ дӕ цы фӕндид сраст кӕнын? Нӕ сӕ рахъӕр кӕндзынӕн. Бамбӕрстон дӕ. Зӕрдӕ риссын кӕнынц нырма? Кӕнынц. Кӕнынц. Ӕмӕ дӕ хъӕдгӕмттӕ нӕ къахдзынӕн, фӕлӕ уӕд та ӕндӕр хуызы афӕрсдзынӕн. Ахӕм ныхас баззад, ома адӕймаг йӕ рӕдыдтыл ахуыр кӕны, фӕлӕ зондджын адӕймаг та искӕй рӕдыдтытыл. Ды кӕцытӕм хауыс? Зондджынтӕм нӕ хауын. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ арӕхдӕр ууыл сымбӕлӕм. Мӕхӕдӕг дӕр афтӕ дӕн. Хатгай йӕ адӕймаг фембары, фӕрӕдийдзынӕн, маст мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Фӕлӕ та цӕмӕдӕр гӕсгӕ бакӕнӕм. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕн афтӕ? Адӕймаг цалынмӕ йӕхиуыл нӕ бавзара, уӕдмӕ йӕ не ууӕнды. Ӕвӕццӕгӕн у, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ у. Царды ӕвзарӕнтӕ сты. Сӕ, сӕ принцип афтӕ, куыд ӕй зӕгъон. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр загътай, ома лӕппуйӕ фыдуаг уыдтӕ. Уый гыццыл лӕппу уӕвгӕйӕ ӕви афтӕ лӕппулӕджы кармӕ куы бацыдтӕ, уӕддӕр ма-иу кодтай? Лӕппулӕджы кармӕ куы бацыдтӕн, уӕд фыдуаг дӕр нӕ уыдтӕн, тӕлфаг уыдтӕн. Ну, тӕлфаг уыдтӕн, змӕлӕг. Кӕцон дӕ? Октябрьскийаг. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуккӕгты цӕхӕрадӕттыл ӕрзылдыстут, нӕ? Уыдӕттӕ дӕр дзы уыди. Цытӕ ма уыд абон ӕрхъуыды кӕнын? Аргъ кодтон хыл къухӕй. Куы зӕгъын, Гуыбион-иу ӕрцыдмӕ дзӕбӕхӕй цард-иу Аслан дӕуӕн куыд риссы, иннӕмӕн дӕр афтӕ риссы, зӕгъгӕ. Ма спортмӕ дӕр ма бацыд. Стӕй-иу ныхас нӕ барстон. Мӕ фӕндон скъӕрдтон. Мадам-иу цы фӕхъыг кастаид, цавӕр ныхас? Ӕмӕ йын цы мбӕрстон? Ныр та? Ныр барыс ныхас? Барын. Цыфӕнды дӕр. Ну, чи зоны, мӕ атыппыр вӕййын мӕстӕй, фӕлӕ мӕхимӕ куы ууыл сахуыр дӕн. Фӕлӕ мӕхимӕ куы баззайын, уӕд сӕ барын байдайын. Раст цӕмӕй дӕн, раст уый цӕмӕй нӕу. Модыр сабыр. Мӕнӕ фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, дӕ ныхас бауил мӕ фӕстӕ зӕгъ, зӕгъгӕ. Йой мӕ зӕрдыл дӕн, стӕй дӕ масты фӕдыл макуы цу, зӕгъгӕ. Уыдӕттыл, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕл ныхӕстӕ нӕ уыдысты уыдон. Мӕ куы зӕгъын, мӕ мад мӕ фыд уыдонӕй ахуыр кодтой уыдонӕй. Зонд амыдтой, нӕ? Ӕмӕ йе рдӕбон уӕддӕр уыцы ныхасмӕ раздӕхгӕйӕ, ныртӕккӕ Датиты Аслан цы нӕ ныббардзӕн? Никӕмӕн. Гадзрахатдзинад. Ӕрцыдис-иу дыл ахӕм цауд? Цард алыхуызон у. Дӕхи тыхджын адӕймагыл нымайыс? Тыхджын Хуыцау йеддӕмӕ ничи у. Зӕххыл та. Уӕддӕр ӕрдӕбон афтӕ нӕ загътай, сбарын, сбадын, абарын. Зӕххыл та мӕнӕ Нарты Сосланы дӕнцӕгтӕ дӕн. Тыхджынӕй тыхджындӕр агуырдта, зӕгъгӕ. Йӕхицӕй тыхджындӕр куы агуырдта. Ӕрдӕбон фарстон, цы нӕ ныббардзынӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цы ныхӕстӕ кодтам, уыдон та куы рхъуыды кӕнай, уӕд уӕддӕр дӕхи загъдау цард цард у. Ӕмӕ адӕймаг кӕм мӕсты свӕййы, кӕм та ӕхсызгондзинад агуры ӕмӕ уӕд кӕмӕдӕр баулӕфы. Йӕ фарсмӕ хъуамӕ исчи уа. Ӕрдӕбоны программӕйы раздӕр райдианы дӕр загътон, ды иунӕг никуы вӕййыс. Сценӕйыл де мбӕлттимӕ, спортзалы сывӕллӕттимӕ, ӕрвылбоны царды дӕр ӕмгарджын ӕмӕ дын ӕмбӕлттӕ бирӕ ис. Фӕлӕ уӕддӕр вӕййы иу хион, удыхъӕдӕй, тугӕй дӕр ма уӕд, фӕлӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕг адӕймаг. Ӕмӕ уӕд кӕй бацагурыс, кӕимӕ дӕ фӕнды, афтӕ абадын ӕмӕ дзургӕ дӕр ма кӕ, фӕлӕ афтӕ ӕнцадӕй иумӕ абадын. Ме мхӕрӕфырт, хорз ӕмхӕрӕфырт, мӕнӕй гыццылӕй кӕй мӕскъуы, мӕнӕй гыццыл хистӕр, йӕ рахиз хъус ныззарыд. Цалдӕр боны мӕ зӕрдӕ рысти Киевы цӕры. Мӕ бинонты фӕсарӕнты акодта табу Хуыцау. Тынг, Ёимӕ тынг нувыд уыдыстӕм кӕрӕдзиуыл. Стӕй мӕнӕ Артур фылдӕр. Валерик Артур мах мӕнӕ куыд ӕфсымӕртӕ, афтӕ стӕм. Мӕ алы зын дӕр мӕ нӕ цин дӕр иу у, нӕ зын дӕр иу вӕййы. Ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ се ппӕт дӕр афтӕ. Мӕ тренер, ме мном, ме рвад. Уый дӕр мын тынг хӕстӕг у. Уый дӕр Датиты Асланы кой кӕныс, нӕ? Бинонты та. Бинонтӕм хъуамӕ ӕрбацӕуай сабырӕй ӕмӕ худӕндзастӕй кӕсай, ӕви миййаг ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы уацары куы уай, уӕддӕр дӕ искӕимӕ фӕнды аныхас кӕнын, абадын? Фылдӕр мӕхиуыл хӕцын, уӕддӕр фылдӕр худгӕйӕ бацӕуын, афтӕ бон адӕймагӕн йӕ бон куы ауад. Мӕнӕ мӕ арф хъуыдытӕ бынтон ӕргом нӕ равдисын бинонты хсӕн дӕр. Ӕмӕ йӕ бамбарынц сӕхӕдӕг, банкъарынц ӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаг уӕддӕр иухуызон хъуыды нӕ кӕнынц. Йӕ нӕлгоймаг йӕхи мидӕг цы мбары, цы цы мбары, уый сылгоймагмӕ нӕ хъары, цавӕрдӕр хабӕрттӕ йӕм нӕ хъарынц. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хорз у, цӕмӕй царды цалх дарддӕр зила, нӕ? Уымӕн ӕмӕ ӕдзухдӕр уыциухуызон куы уай, уӕд размӕ ницы цӕуы. Ам та гыццыл ивддзинӕдтӕ ӕмӕ иу иннӕйы размӕ тӕры, цыдӕр ныфсы ныхӕстӕ ратты иннӕмӕн ӕмӕ уӕд уый фӕразӕй вӕййы. Афтӕ кӕрӕдзийы ивгӕ. Иугӕр бинонты кой скодтам ӕмӕ бинойнаджы кой дӕр рацыди, уӕд миниуджытӕ дӕхӕдӕг ӕй загътай хицӕн кӕнынц ахӕй дӕр. Фӕлӕ ды дӕхицӕн царды ӕмбал цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ агуырдтай? Хуымӕтӕг. Хуымӕтӕг цы хоныс? Зӕрдӕйӕ хуымӕтӕг. Уӕздан. Дзурын бирӕ чи нӕ уарзы, ахӕм. Дӕхи хуызӕн, нӕ? Мӕхи хуызӕн, ӕвӕццӕгӕн. Может, бынтон къуырма дӕн. Ӕмӕ йыл кӕм фӕхӕст Аслан? Бинонтӕм каст. Нӕ дӕ бауырндзӕн, жанр рестораны. Заргӕ кодтат? Заргӕ кодтам, адон та мӕнӕ девичник кӕй фӕхонынц, афтӕ. Нӕ зонгӕ уыди се хсӕн. Ме федтон. Мӕ дын дӕ зӕрдӕ цӕмӕй балхӕдта? Иугӕр фыццаг бакастӕй дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уӕд. Ӕмӕ аирдынӕй куыд зӕгъон, нӕ зонын, афтӕ куыддӕр бамбӕрста адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау афтӕ фӕндыди, ӕвӕццӕгӕн. Ирыл арӕх фӕхъуыды кӕн мӕхӕдӕг дӕр, фӕлӕ дын ӕй мӕнӕ Ёй тыххӕй мӕ ёй тыххӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ӕмӕ дзы ныртӕккӕ та бузныг цӕмӕй дӕ? Алцӕмӕй дӕр. Алцӕмӕй дӕр. Фӕразон кӕй у, уый тыххӕй. Ӕнӕхин кӕй у, уый тыххӕй. Бахатыр кӕнут, ӕрхионӕй ӕппӕлынӕй хорз мад кӕй у, уый тыххӕй. Ныхасӕн баззад, зӕгъгӕ, адӕймаг хъуамӕ хицӕн равзара цардӕмбал. Нӕ? Чидӕр та ӕндӕр хуызы цыдӕр февзары. Ды йӕ дӕхицӕн царды ӕмбалыл нымайыс ӕви къай, хион, тугхӕстӕг? Ӕмбал. Ӕвӕццӕгӕн ӕмбал. Алы хъуыддаджы дӕр, нӕ? Уымӕн ӕмӕ мӕхимӕ цы нӕ, мӕхимӕ цы нӕ фӕхъары, ну, вӕййы афтӕ. Вӕййы афтӕ царды адӕймаг зӕд нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ иу хатт, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр фӕрӕдийын, йе мӕ хъуыдыйыл не рхӕцы исты хъуыддагыл. Мӕ мад баулӕфы. Йе та мӕ тилгӕ дӕр скӕны, ома. Ау, нӕ ӕмбарыс, зӕгъгӕ. Ӕмбал уӕдӕ цы у. Уый тынг хорз. Стӕй баргӕ кӕй кӕны, ӕцӕгӕн. Уымӕй зынаргъдӕр нӕлгоймагӕн ницы. Уымӕй дӕр та мын мӕ иннӕ фарста айстай. Кӕддӕриддӕр мӕм цымыдисаг фӕкӕсы, алы кары адӕм мӕм ӕрбацӕуынц программӕмӕ. Ӕмӕ чи фӕндзай, ӕхсай азы фӕцарди иумӕ, чи ӕртӕ, фондз ӕмӕ нӕ бафӕрӕзта. Сымах цас стут ныр иумӕ? 15 азы. 15 азы. Бирӕ азты лымӕнӕй фӕцӕрут ӕмӕ ойы. Ӕмӕ мӕм кӕддӕриддӕр цымыдисаг фӕкӕсы, цы у сӕйрагдӕр бинонты царды? Хиуыл хӕцын, барын, ӕнӕгӕдыдзинад. Гадзрахат кой дзы нал кӕндзынӕн. Уарзонад. Ӕмӕ хъуыддаг та куыд кӕнын хъӕуы? Зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ ӕви дӕ зонд скусын кӕн ӕмӕ йӕ бамбар, ацы адӕймагимӕ мын царды ӕнцон уыдзӕни, ӕмбал мын уыдзӕни, кӕддӕриддӕр ныфс. Зӕрдӕ ӕмӕ зондӕй дӕр. Ӕмӕ вӕййы афтӕ фидауынц кӕрӕдзиимӕ уыцы рӕстӕг? Фидауынц. Дӕхицӕй йӕ зоныс, нӕ? Фидауынц. Уый ӕхсызгон у. Ӕмӕ ныр бинонты цардгӕнгӕйӕ дӕхӕдӕг дӕр бар-ӕнӕбары, ӕвӕццӕгӕн, бафӕзмыс дӕхи бинонты. Цавӕр уыдысты дӕхи бинонтӕ та, дӕхи мад ӕмӕ фыд? Мӕ мад ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста. Фӕндзай фондз азы. Ӕмӕ йе цӕг дунемӕ куы цыди, уӕд йӕ уӕлхъус цас адӕм ӕрлӕууыди. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ цыдӕртӕ бамбӕрстон, цы нӕ ӕмбӕрстон, уый размӕ цы нӕ ӕмбӕрстон, уыцы хабӕрттӕй. Ӕмӕ арӕх фӕбарын мӕхи, мӕ мад, мӕ фыдыл ӕмӕ ирон адӕм уыдысты, Жанна. Ирон адӕм уыдысты. Мидӕг, мидӕгӕй дӕр, бинонты хсӕн дӕр, ӕддӕмӕ цӕугӕйӕ дӕр ирон адӕм уыдысты, ирон ӕгъдау кодтой. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды уыдоны хуызӕн куыд уӕм, аккаг куыд уӕм. Иры дӕ бон иу ныхас загътай, ӕмӕ уый дӕр фӕстаг рӕстӕг, фӕстаг азты уӕлдай арӕх хъуысы. Ирон ӕфсарм, ӕгъдау. Ӕмӕ йе рдӕуӕн ирон адӕймаг цавӕр у? Ирон ирон цӕмӕй у? Иу размӕ куы загътон, Жанна, фыццаджыдӕр ӕфсӕрмӕ. Фыццаджыдӕр. Ныфсхаст, уӕзбын. Ӕгъдау та, дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕгъдӕуттӕн сӕ хистӕр у фсарм. Йӕ рахӕцӕн, нӕ? Ӕмӕ Риосы ирондзинадыл дарддӕр куы дзурӕм, уӕд ӕрдӕбон гыццыл раздӕр ресторанты кой кӕнын куы райдыдтай, уӕд та мӕм уыцы хъуыды дӕр фӕзынди. Уый хорз у, ӕгайтма адӕм кӕдӕм ацӕуой сӕхи аирхӕфсынмӕ, нӕ рӕсугъд музыкӕйы зӕлтӕм байхъусынмӕ, рӕсугъд зарджытӕм, уарзон зарӕггӕнджытӕ фенынмӕ. Уый хорз у. Фӕлӕ хорз кӕм и, уым ӕвзӕрдӕр ӕмбӕлы. Уый царды домӕнтӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, царды закъон ахӕм у. Ӕмӕ мӕ фарста гыццыл ӕндӕрхуызон. Адӕм ныр фылдӕр сӕ бӕрӕгбӕттӕ, сӕ хӕдзары цы рцӕуы, уыдоны фылдӕр хай фӕбӕрӕг кӕнынц ресторанты. Сӕ кувинӕгтӕ дӕр уым вӕййынц. Ды семӕ уӕлдай арӕх сӕмбӕлыс. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уый раст у, иугӕр ирондзинадыл дзурын райдыдта, уӕд? Уый раст нӕу. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр хъуыддаг кодтон, загътон. Ӕз ӕй кӕнын нӕхимӕ, зӕгъгӕ, ӕргом ныхас тыххӕй бахатыр кӕнут, фӕлӕ ӕз Хуыцауыл уӕндаг лӕг дӕн. Ӕмӕ ис цыдӕр метафизикон хабӕрттӕ, кӕцытӕ мах нал ӕмбарӕм, ӕвӕццӕгӕн. Йе та сӕ ӕмбарӕм хицӕнтӕй. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Риманы Сафайы цӕджындзыл-иу куы фӕдзӕхстой, къонайыл чындзы куы фӕдзӕхстой ӕрчындзӕхсӕвы рӕстӕджы, йе зӕгъӕм, йемӕ нӕ де ртӕ чъири куыд хъуамӕ скувай дӕ хӕдзары, куыд хъуамӕ сӕ сцӕттӕ кӕнай, зӕгъгӕ, цы хуызы сӕм бавнала сылгоймагӕн, бар ис уыдонмӕ бавналын ӕви нӕй, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды ничиуал кӕны. Ӕмӕ йӕ адыл нӕ цард дӕр Ивы, нӕ? Ивы. Хорзырдӕм нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уый арӕхдӕр цӕмӕ гӕсгӕ райдыдтой адӕм афтӕ кӕнын? Ӕз хуыздӕр дӕн, ӕз хъӕздыгдӕр дӕн, мӕ бон у уый равдисын? Ӕви ӕнцондӕр у, ӕви адӕмӕн сӕ хӕдзары уавӕртӕ къуындӕг сты ӕмӕ сын уыйбӕрц гӕнӕнтӕ нӕй? Ну, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр йӕхи хабӕрттӕй, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Бахатыр кӕн, фӕлӕ ӕргом ныхас зӕгъдзынӕн. Адӕм фылдӕр тӕккӕ хъуыды кӕнынц сӕ гуыбыныл ӕмӕ дадалитыл, ома мӕнӕ кӕнгӕ митыл, о, кӕнгӕ митыл. Фӕлӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, у Хуыцау, Хуыцау кӕй у, уый ирон лӕг йӕхи ирон лӕг куыд хъуамӕ схона, ӕмӕ кӕд Хуыцауыл не ууӕнды, кӕд Хуыцауы ӕвӕрдтыл, Хуыцауы ӕгъдӕуттыл кӕд не рвӕсы, уӕд куыд хъуамӕ сараза хорз ӕхсӕнад? Куыд хъуамӕ зӕгъа, ай ӕвзӕр у ӕви ай хорз у, куыд хъуамӕ бауынаффӕ кӕна искӕмӕн, ай хорз у, ай ӕвзӕр у, зӕгъгӕ. Мӕ йын афтӕ фӕстӕмӕ йӕ афтӕ куы бафӕрсай, зӕгъӕм, кӕстӕр, йе зӕгъӕм, мӕ фӕстӕмӕ афтӕ куы бафӕрса, цӕмӕ гӕсгӕ йӕ зӕгъыс? Мӕ та афтӕ кӕсы, мӕ ды раст нӕ дӕ, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Афтӕ дӕм нӕ кӕсы, йе рхатгай ӕхсӕнадмӕ акӕсгӕйӕ, адӕм ӕрдзӕй адард сты? Ӕз дӕр ӕй кой кӕн. Аслан, йе рдӕм кӕсын ӕмӕ, чи зоны, рӕдийын уӕд иумӕ сраст кӕны, фӕлӕ мӕм цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ дӕ хатгай бафӕнды иунӕгӕй искуы ӕрдзы хъӕбысы фӕуын. Мачи уӕд дӕ цуры, ӕрмӕстдӕр ды ӕмӕ бӕлӕстӕ, суадӕттӕ, цы уа. Акъахтай та, зӕгъын. Нӕ фӕрӕдыдтӕ? Нӕ фӕрӕдыдтӕ. Ӕмӕ дӕ дӕ зӕрдӕ цӕмӕ лвасы уырдӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг цӕмӕй йӕхицӕн ӕргом дзуапп радта йӕхи фарстатӕн, йӕхи хъуыдытӕн, уый тыххӕй, уый тыххӕй уый тыххӕй хъуамӕ йӕхиимӕ баззайа. Мӕнӕ уырыссагау афтӕ фӕзӕгъынц, кӕмдӕр ӕй бакастӕн, моладзантӕй иу зӕронд лӕг афтӕ загъта: Хочешь познать Бога, будь больше наедине с собой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ды... Нӕ йӕ зонын, афтӕ лӕджы ивазы. Мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй... Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цавӕр фарстӕн фӕагурыс дзуапп? Фылдӕр раст кӕнын ӕви нӕ кӕнын, фылдӕр мӕ рохтыл раст хӕцын ӕви нӕ хӕцын, ӕви хъуыди ахӕцын, ӕнцайын. Уыдӕттыл лӕг фӕхъуыды кӕны. Ер дӕхи миниуджытыл куы дзурӕм, уӕд Бахатыр кӕ, Ер лӕг йӕхи, йӕхӕдӕг йӕхи куыд ӕнкъармӕ, куыд ӕмбары, афтӕ йӕ ничи бамбардзӕн уӕддӕр. Ӕмӕ дӕхицӕн Уый дӕхӕдӕг дӕхиимӕ ӕргом куы уай, уӕд. О, ӕмӕ ӕргом дӕр адӕймаг афтӕ свӕййы. Ер дыл фӕхӕцӕг куы уа, ер вӕййы афтӕ, цы йӕ ӕмбӕхсӕм, ер вӕййы афтӕ дӕр мӕнӕ ӕрдхӕрдты хсӕн ӕвзӕр, мӕнӕ мӕ зӕрдӕйы и цыдӕр ӕвзӕрдзинад, ӕмӕ дын ма йӕ скӕ, зӕгъгӕ дӕр дын нӕ зӕгъы, фӕлӕ ма дын о-о кӕндзӕн, раст дӕ, зӕгъгӕ. Афтӕ нӕ вӕййы? Вӕййы. Вӕййы. Мӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг хъуамӕ йӕхӕдӕг йӕхицӕн дзуапп радта йӕ фарстытӕн. Ома ӕппӕты сӕйрагдӕр тӕрхонгӕнӕг адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхицӕн? О. Ӕмӕ се ппӕт дӕр афтӕ стӕм? Кӕмдӕр мидӕгӕй у. Фӕлӕ йӕ ӕмбӕхсӕм, нӕ? Ӕмбӕхсӕм. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕуӕн дӕхи кой куы кӕнӕм, уӕд дӕхицӕй хуыздӕр дӕу чи зоны, нӕ? Ӕмӕ дӕ ӕппӕрццаг миниуджытыл цы нымайыс? Сахар кӕй дӕн, уый тыххӕй. Мӕстыгӕр дӕ? Мӕстыгӕр, о, вӕййын, мӕстыгӕр дӕр вӕййын, фӕлӕ мӕ рохтыл хӕцын сахуыр дӕн. Кӕй зӕгъын. Тагъддӕр сабыр вӕййыс, нӕ? О, мӕхи ӕмбӕхсын, мӕхи мӕхи мидӕг ӕмбӕхсын. Мӕ фӕстӕмӕ нӕ, нӕ ныхасмӕ гӕсгӕ мӕхимӕ куы баззайын, уӕд мӕхицӕн фарстӕ фӕдӕттын. Зӕгъын, раст бакодтай. Хорзӕй та дӕм цы ис дӕхимӕ гӕсгӕ? Хорзӕй мӕм цы ис, уый мӕнӕ мӕ хистӕртӕ цӕуыл сахуыр кодтой, уыдӕттӕ. Уыдон барын зонын, раззагӕй. Ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, барын кӕй зонын, уый. Ӕрдӕбон программӕйы райдиан загътон, ома ӕдзухдӕр дӕ фарсмӕ адӕм ис, йӕ афтӕ ма бахъӕуӕд ӕмӕ дӕхи бафӕнда иунӕгӕй аззайын, ӕндӕр иунӕг никуы вӕййыс. Ӕмӕ бирӕтӕ уый схондзысты амондыл. Ды дӕхӕдӕг дӕхи амондджын адӕймагыл нымайыс? О. Зӕрдиагӕй? Зӕрдиагӕй. Йе рзӕгъгӕ дӕ царды дӕ бон исты аивын у, зӕгъгӕ, уӕд та дзы исты аивис? Нӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ ацы фарста нӕ кӕрӕдзи хсӕн дӕр куы фӕныхас кӕнӕм, куы фӕдӕттын, уӕд бирӕтӕ фӕзӕгъынц, уыцы хъуыддаджы ноджы фылдӕр ӕрбалӕудаин искӕй фарсмӕ. Уыцы хъуыддаджы та тынгдӕр фӕкастӕн. Чи зоны, уӕд мӕ къух нӕ амыдта цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Чи зоны та дӕ ныртӕккӕ зын скӕндзынӕн, фӕлӕ дӕ уавӕры чи уыди, уыдонӕй бирӕтӕ фӕфӕсмон кӕнынц, ома фылдӕр куы балӕггад кодтай мӕ ныййарджытӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕумӕ дӕр дӕ зӕрдӕ уый сдзырдта, фӕлӕ куыд уӕздан ӕмӕ хиуылхӕцгӕ нӕлгоймаг нӕ йӕ схъӕр кодтай, ӕндӕр цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ууыл дӕр ахъуыды кодтай. Уыдон ӕрцыдмӕ бирӕ фӕцӕр, фӕлӕ уӕддӕр цард цард у ӕмӕ размӕ куы нӕ цӕуа, уӕд рӕсугъддзинӕдтӕ дӕр нӕ уынӕм, рӕсугъддзинӕдтӕ дӕр нӕ тауӕм. Дӕуӕн бузныг, ды кӕстӕртимӕ кӕй кусыс ӕмӕ сын дӕ зонд кӕй не вгъау кӕныс. Махӕн та уӕ аивадӕй нӕ зӕрдӕтӕ кӕй рухс кӕнут. Фӕлӕ адӕймагмӕ цыфӕнды кары дӕр вӕййы бӕллицтӕ. Ныртӕккӕ Датиты Аслан цӕуыл фӕхъуыды кӕны фидӕныл? Кусинӕгтӕ ма нӕм бирӕ и. Мӕнӕ нӕхи къорды кӕд нырма уал мӕнӕ куысты кой уал куысты кой акӕнӕм. Мӕнӕ нӕ аивадон фӕндагыл ма нын бирӕ бакусинӕгтӕ и. Ууыл дӕр архайӕм зӕрдиагӕй. Ноджы ма нӕхи баиу кодтам къордимӕ. Живой ансамбль кӕй хонынц, уыдонимӕ Александровский проспект, зӕгъгӕ. Ӕмӕ тынг цымыдисӕй кусӕм ног программӕтыл. Мам нӕ зӕрдӕты тынг бирӕ бӕллицтӕй. Мӕнӕ иннӕрдыгӕй та мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕ кӕимӕ архайын, уыдон мӕ куысты ӕвдисӕнтӕ уыдзысты ӕмӕ сыл уыдоныл дӕр архайын. Цӕмӕй сӕ. Кӕсыс, уӕддӕр та иннӕтыл дзурыс. Датиты Асланӕн та цавӕр бӕллицтӕ ис? Омӕ ой, мӕнӕн мӕ цард у Жанна, мӕ уыдоны мӕхи куыд хицӕн кӕнон. Ой, уыдон мӕнӕн мӕ хӕс, мӕ хӕс сты, афтӕ сӕ нымайын. Мӕ уыдоныл архайын дӕр ма Ома, афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ ды дӕхицӕн царды цы бакӕнай, уыцы хӕстӕ сӕвӕрдтай, зӕгъгӕ, уӕд сӕ дыууӕ сты иу аивад, дыккаг спорт, ӕртыккаг та. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы мӕ дӕ бинонтӕн. Ну, уыдон, уыдон фыццаджыдӕр. Ну, кӕй зӕгъын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ дыууӕ чызг дӕр архайынц спортӕй, аивадӕй дӕр, мӕ спорт, спортӕй дӕр. Дӕ хал дын ахордтой, нӕ дыууӕ фӕндагыл дӕр. кӕнын. Ӕмӕ уыдон та спорты цавӕр хуызтӕй архайынц? Мӕхи мӕнӕ мӕхимӕ тренировкӕ кӕнынц. Цастӕ сыл цӕуы ныр? 14 ӕмӕ 8. Ӕмӕ дӕ фӕндид, цӕмӕй фидӕны дӕр дӕ халахӕр уый, цӕмӕй уыдон дӕр музыкӕимӕ цард сбӕттой кӕнӕ Сӕхи куыд бафӕнда, афтӕ, Жанна, сӕхи куыд бафӕнда, афтӕ. Мӕнӕн мӕ бон цы, уый сын дӕттын. Ӕмӕ чызг схъомыл кӕнын та зын у? Дарддӕр ӕй фендзыстӕм. Йӕ афтӕ зӕгъыс, ома сӕхи куыд бафӕнда, афтӕ. Ӕмӕ ӕдзухдӕр адӕймагӕн, сывӕллонӕн афтӕ алы бартӕ куы дӕттай, уӕд уый хорз у ӕви кӕмдӕр гыццыл Ӕгъдауы мидӕг. макӕ кӕнын хъӕуы? Ӕрмӕстдӕр ӕгъдауы мидӕг. Рохтыл хӕцын хъӕуы уӕддӕр. Йе рцыд, зӕгъӕм, ды цы сын бафӕдзӕхсыс? Лӕппу дын и? Нӕй. Нӕй дыууӕ чызджы. Чызджытӕн цы бафӕдзӕхсын хъӕуы? Уӕздандзинад фыццаджыдӕр. Хиуылхӕцындзинад. Фӕразон. Куыд уой. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы чызджытӕ мӕнӕ каратэ уӕддӕр лӕппуты спорты хуыз у, нӕ? Нӕу. Нӕу? Нӕу. Цӕмӕ Уымӕ гӕсгӕ уый нӕлгоймӕгтыл хуыздӕр фидауы. Фӕлӕ дзы чызджытӕ дӕр ӕнтыстджынӕй архайынц. Чызджытӕ тӕккӕ ӕнтыстджындӕр, ӕнтыстджындӕр сты. Уый дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы чызджытӕ ахӕм карз спорты хуызтӕм куы бацӕуынц, уӕд? Рохтыл хӕцын хъӕуы, ӕндӕр дзы диссагӕй ницы и, мӕнӕ дзы куы йын ӕмбарын кӕнай, ӕдде сӕхи афтӕ не вдисынц, стӕй фӕдзӕхсгӕ фӕкӕн, ма мӕ фӕхудинаг кӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕдде ӕппындӕр ыл афтӕ, афтӕ ницы хуызы дзы зӕгъдзынӕ, мӕнӕ ай. Къахӕй ныццӕвдзӕн. Афтӕ дзы ницы хуызы зӕгъдзынӕ. Йӕ рохтыл ныхӕцын цыбыр ныхас, цыбыр ныхас. Сӕ фидӕн та сын цавӕр уыныс? Хуыцауыл сӕ фӕдзӕхсын, Жанна, ӕндӕр нӕхи бон та цы у? Мӕнӕ сын дӕ бон цы уый ратт, фӕдзӕхсгӕ сӕ бакӕ, ӕндӕр. Хуыцау, дунейы фарн сын раарфӕ кӕн, ӕндӕр махӕн нӕ бон цы у. Ӕмӕ дын царды та ӕппӕтӕй зынаргъдӕр цы у? Йӕ рабон куыд ныхас кӕнӕм, афтӕмӕй цалдӕр хатты загътай уыцы ныхас, ӕмӕ мын цымыдисаг кӕсӕгты ран ныртӕккӕ та цы дзуапп ратдзынӕ? Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр цы у царды? Уарзонад. Уарзон адӕм. Уарзонад, уарзондзинад. Уарзондзинад. Цалдӕр хатты загътай абон уарзондзинад ӕмӕ сабырдзинад. Уарзондзинад куы уа, уӕд адӕймаг кӕрӕдзи, уӕд сабырдзинад дӕр уыдзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, адӕм сабырӕй куы цӕрой, уӕд бӕстӕ дзӕбӕх, рӕсугъд, алцыдӕр лӕгъз вӕййы. Чи зоны, взарӕнтӕн дӕтты Хуыцау, ӕвӕццӕгӕн, цардӕн йӕ зын, зын, зын у ацы фарстайӕн дзуапп дӕттын, Жанна. Махӕй Йӕ афтӕ историмӕ куы акӕсӕм, нӕ уӕд, уӕддӕр цавӕрдӕр сабыр рӕстӕджы фӕстӕ, уӕддӕр цавӕрдӕр загъдкъахӕн митӕ расайынц. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы цард нӕ тыххӕй лӕвӕрд у ӕмӕ цӕмӕй ахуыр кӕнӕм. Цард у ахуыргӕнӕг, цард у тох. Нӕ фыдӕлтӕй афтӕ баззади. Мӕнӕн цы ӕвзарӕнтӕ ӕвӕры нӕ размӕ, уыдоныл кусын хъӕуы, ӕндӕр нӕ бон цы у. Цауыл дӕхи фӕдзӕхст, рӕстдзинадыл дӕхи фӕдзӕхст, ӕмӕ размӕ цу. Дарддӕр цы уа, уый уӕд. Аслан, а зӕххыл цӕры ахӕм адӕймаг, Датиты Аслӕнбег. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Фӕразондзинад. Ныр ницы. Фӕразондзинад. Мӕ хиуылхӕцындзинад. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы миниуджытыл хӕсты. Иттӕг хорз. Бузныг. Уӕд ӕвӕццӕгӕн сахуыр дӕн цӕуылдӕр, цӕуылдӕр сахуыр дӕн ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дын зын уыди уый, уый спорты руаджы сахуыр дӕ фылдӕр ӕви дӕхиуыл кусгӕйӕ? Ӕнӕ спортӕй дӕр афтӕ рауадаис? Цард сахуыр кодта. Цард ахуыр кӕны. Дӕхицӕн фарстатӕ куы дӕттай, дӕхӕдӕг дӕхицӕн мӕ сӕ ӕнӕмӕнгӕй дзуапп куы дӕттай, уӕд ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ зӕгъыс, цалдӕр хатты загътай, абон уый цард ахуыргӕнӕг у. Ӕмӕ дын цард карз ахуыргӕнӕг уыди, тызмӕг ӕви лӕгъз ӕмӕ Ахӕм рӕстӕг дӕр уыди. Карзӕй дӕр уый бавнӕлдта. Уый кӕцы рӕстӕджыты? Ну, уыдон, уыдон нӕ хъӕр кӕн. Фӕлӕ дзы бузныг уӕддӕр дӕ. Дӕн. Цӕй тыххӕй? Дӕхӕдӕг ӕрдӕбон нӕ загътай цыдӕр миниуджытӕ, цыдӕр миниуджытӕ ма сбӕрӕг кодтай, зӕгъгӕ, ӕмӕ цӕуылдӕр кӕй сахуыр дӕн, уый тыххӕй бузныг дӕн. Йе рдӕм куыд хъусын, афтӕмӕй ӕрдӕбонӕй не схъӕр кодтай, фӕлӕ йӕ загътай, зын рӕстӕджытӕ дӕр уыди. Карз дӕм цардтӕм йӕ карз цӕстӕнгас кӕд равдыста, уӕддӕр нӕ фӕцудыдтай, уӕддӕр Кӕмдӕр бамбӕрстай, бамбӕхстай арф уыцы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ сӕ иннӕтӕн нӕ хъӕр кӕныс. Нӕ йӕ зонын, уый хорз у ӕви нӕ, ӕз ӕрмӕстдӕр мӕхи хъуыдытӕ зӕгъдзынӕн ӕртӕккӕ. Абон дӕхи равдыстай, ӕрдӕбон дӕр дын уый тыххӕй загътон. Иттӕг хорз дын ӕххӕстгонд цӕуынц уыцы миниуджытӕ хиуыл хӕцын ӕмӕ мадзура уӕвын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирон нӕлгоймагӕн уый хорз фидауы. Бузныг. Нӕлгоймаг хъуамӕ уа хиуыл хӕцгӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы кӕд исты зындзинад ис, исты знӕт, уӕддӕр иннӕты зӕрдӕ ма фӕриссын кӕн. Иуырдыгӕй хорз у, иннӕрдыгӕй нӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ, зӕгъӕм, ӕз хион уӕвгӕйӕ куы нӕ мбарон дӕ зӕрдӕ цӕмӕй тыхсы, цӕмӕй дӕм фӕкӕсон, цы ныхӕстӕ дын ссарон, уӕд мӕнӕн дӕр рисдзӕн. Ӕмӕ чи зоны, бынтон мадзура дӕр уый тыххӕй тынг хорз нӕу. Уый мӕхи хъуыдытӕ сты, Аслан. Фӕлӕ рдӕбон иу ныхас загътай, фӕнды мӕ фӕцӕрын мӕ мад мӕ фыды хуызӕн, уыдонӕн аккаг лӕппу уӕвын. Ӕмӕ йӕ ӕз куыд зонын, де мбӕлттӕй, дӕ нӕ иумӕйаг зонгӕтӕй, дӕ хиуӕттӕй, афтӕмӕй дын ӕнтысы. Ӕмӕ ма дын иу хатт зӕгъын, уыдон ӕрцыдмӕ дзӕбӕхӕй фӕцӕр. Бузныг. Ӕмӕ ныр дӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыдон сты сӕрыстыр. Мӕн ӕмӕ хорз лӕппуйы схъомыл кодтой. Бузныг, Жанна, бузныг. Цалдӕр хатты загътай, абон ома цард алывӕрсыг у, цард бирӕ цӕуылдӕрты ахуыр кӕны. Кӕмдӕр йӕ тызмӕг цӕстӕнгас равдисы, кӕм та адӕм мадау йӕ фӕлмӕн хъӕбыс ӕрбакӕндзӕн. Ӕмӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй дӕм цард кӕддӕриддӕр мидбылты худа. Бузныг. Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, кӕмдӕр дӕ цӕстыты арфы цыдӕр ӕнкъарддзинад ис ӕмӕ йӕ ӕмбарын уый нӕ фесӕфдзӕн. Тынг хорз дӕ ӕмбарын. Фӕлӕ дӕм цард арӕхдӕр лӕвӕрттӕ кӕнӕд, ӕвдисӕд дӕм йӕ фӕлмӕн цӕстӕнгас ӕмӕ дӕм йӕ рӕдау къухӕй лӕвар лӕвӕрттӕ кӕнӕд арӕхдӕр. Ӕмӕ дын ӕз дӕр иу гыццыл лӕвар скӕндзынӕн, цӕмӕй дӕм цард фӕндӕгтӕ ӕнцондӕрӕй цӕуой. Тынг зӕрдиагӕй дын лӕвар кӕнын сызгъӕрин дӕгъӕл, ӕмӕ ацы дзаума дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ дӕгъӕл иуӕй ӕхгӕнгӕ кӕны, иннӕмӕй гом. Ӕмӕ кӕд абон дӕ зӕрдӕйы дуар афтӕ парахатӕй нӕ байгом кодтай, уӕддӕр ӕй базыхъыр кодтай ӕмӕ дзы цы ис, цы нкъарӕнтӕ, дӕ зӕрдӕ цӕмӕй рисы, цин цӕмӕй кӕныс, аргъ цӕмӕн кӕныс, уый раргом кодтай. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон. Бузныг, Жанна. Ӕмгаруарзаг дӕ, ӕрхъуыдыджын лӕппу, уый мӕнӕ дӕ лӕварӕй дӕр бӕрӕг у. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у. Дӕ хорз миниуджытӕ дын сӕфт макуы уӕд. Бузныг, дунейы фарн рарфӕ кӕнӕд мӕ бӕсты, стыр бузныг, ме рхъуыды бирӕ. Бузныг. Бузныг. Мах ма дзы бауагътам нӕ зӕрдӕйы уарзондзинад, ӕмӕ дын ӕй схъӕр кӕндзынӕн. Ацы дӕгъӕл йӕхимӕ чи дара, уымӕн йӕ дӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц лӕгъз, ӕнцон ӕмӕ ӕнӕфыдбылыз. Бузныг. Уымӕ гӕсгӕ дӕм. Лӕвар бирӕ. Бузныг. Хуыцау ын ӕй авд-авдӕй бафидӕд. Бузныг. Стыр бузныг дын. Дӕ цардвӕндаг, куыд загътон, афтӕмӕй лӕгъз ӕмӕ бынтон афтӕ сыгъдӕг куы уа, уӕд уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц ӕхсызгон нӕ уыдзӕн, нӕ? Фӕлӕ дзы кӕд цӕлхдуртӕ уа, уыдон та, уыдоны сӕрты та ӕнцондӕрӕй куыд ахизай. Ӕмӕ дӕм, миййаг, куы йӕ зонай, исты мӕнгарддзинад, маст кӕнӕ дӕ зӕрдӕ цӕмӕй фӕрисдзӕн, ахӕм хъуыддаг куы нхъӕлмӕ кӕса, уӕд-иу ацы дӕгъӕлӕй ӕхгӕн уыдон, цалынмӕ дӕ уд йӕхимӕ рцӕуа, уӕдмӕ. Стӕй та йӕ фӕстӕ куыдтӕ зонӕм, афтӕ худӕндзастӕй, мидбылты худгӕ ӕмӕ дӕ хъӕлдзӕг ныхӕстимӕ адӕмӕн циндзинад куыд хӕссай. Бузныг. Бузныг дын, Асланбег. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕй тынг бирӕ адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Датиты Аслан.